Radio. Rock the beat. Yo, Nikom Panamilaroni. Rock the beat. Of course, I feel like I'm dreaming. Radio. Welcome back. It's the Van Rap Radio. Ngazinga doni duka nswana ni ngwana ndo mahungoni. Yeah ne. Ziyabuya ngohayi, ziyabuya zisoserasi. Ndikhamba hezwi ngori riamba nga milupfa mbilu butungu. Rikhamba rifinani one ninge bodies ofengi. Zikubuya ndikamba Trompies chikozita, the legendary group ikonusumbedza zori hey. Chifiri's legend arikosoko amba ngori adiba mushumo washu, giving you the legendary tracks wakuniva the classics ziko dibuya ngoraro pedzi after performance osike abana mafungwa ne abori hango babo dina ruti ni mafungwa ne rakhamba ori mungwana abori ndi member kana ndi muthina chigwada ne abori ndi mwa utanu wa hone ka chigwada ne abizo Mjokes bamdiba nga Emmanuel osika une arsia orsia machironi ane of the early hours of the morning okorisia ngamramusi owana car accident lechikuchirane paka kasonda obachitoba futi apa aba director or co-director wa company no dibe ngamande ne bizo Kalawa Jazmee ndingwezi company nino pa matombo manji madinga manji yari disera talent nji kana vunji aba zwilombe vunji aba koni vunji aba imbi bakivaka pono la South Africa ndikali hone company ndikali hone label hey ndikali ngamanda so mungo wabo ne abori Emmanuel Mjokes yeah man usikoni arsia Mjokes Matsane so ka Twitter banga jena pa social media dizibona zori everybody's tweeting, everybody's posting, everybody's sharing bakwamba banga makusumbedzisa uri wabona chipinga cha udinanga naye ngamanda ndiamba na bathu bachimuchinera wadumumbura pulona track na Cooper Head meets Mjokes. It was one of the dope track ndi where the track even a music video udingamanda hozu wonu mama batin ambichelu mama kezo wonu mtana ke kutu jiva hure. Yeah man, those were the days zichikobuya mzimu so ngati twamba zori hai bono rabela barabere shera fora pasi shera madinta bashera madipasi ba hashani ba hashaone barabolise mutawa ham Mjokes abete ngoraro ngori ya man recall one babahone bilu zo bilu para kampanya ne baba Kalawa Jazmee mashaka na zikonani na batebeli yeah bilu za wozi matungu ngamanda richiri ai adira ngamuraro Emmanuel Mjokes Mr. Cooper Head as the way is zorario ne ngadzina dokan swana ndi ngwana ndo mahungoni mafunga kadiba manjinga manda so abara ndi basiya panoni ndinyamarare ndibatambele ngula madinga ne pa vakha batondi yeah man bamdiba batondi ndunga bathu ne abori bana bukondi ngamanda man bana bukondi ngamanda akotambele trakene la vida loca so wone ne until then abaranderi chope ndibafuna zone Van Rap.